Базалэн кивалтӥсез Галина Рылова эгызо сузэреныз биатлонлы валъёссэ али ик дасяны кутскиз ини. Малпано ке, дасянэз но трос ӧвӧл. Солэн вордосъёсыз тани куинь арзэ пӧртэм ӵошатсконъёсы, адӟытонъёсы пыриськыло, вормонъёс басьто. Вал вылын биатлон Дэбес ёросын нырысьсэ ортчоз. Ӵошатсконъёслэн радлыксы али дась ини. Спортсмены будут преодолевать различные препятствия, два огневых рубежа и штрафные очки — это тоже преодоление одного из препятствий. Ӵошатсконъёслы инты пусъемын ини. Сюрногурт вӧзысь возьвыл, татын вӧл-вӧл, сикез но артэ. Нош могӟетъёсын бызьылыны котыртэмын, чакламын. Со сяна, татын валъёсты возьыны интыос но вань. Чакламъёсъя, биатлонэ 15 валъёс пыриськозы, нош тросгес луизы ке, эшшо но умой, шуо радъясьёс. Биатлон ӵошатскон гинэ луыны кулэ ӧвӧл, со бадӟым фестивальлы пӧрмыны кулэ. Малпам ми лэсьтыны бадӟым фестиваль, кытын луоз тани валэн герӟаськем кырӟанъёс но люкамын, суредъёс, туспуктэмъёс, озьы ик кыӵе ке но торговляосты но сувениръёсын ӧтём. Ну, малпаськом, со ваньмыз луоз Сюрногурт муниципал кылдытэтын, со сюреслы туж матын. Вал вылын биатлон Удмуртилэн туризмъя дырпусаз пыртэмын. Туэ гужем со эскерон вылысь гинэ ортчоз. Нимысьтыз уксё висъямын ӧвӧл. Но радъясьёс вуоно арын ӵектосэнызы грантъёсъя вожвылъяськонэ пыриськыны малпало. Соку ини фестивалез, ӵошатсконэз паськытгес ортчытыны луонлыкъёс кылдозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.